The last thing you want in your yard is one of these. But there is no quick way to resolve an issue if you do get into a jam. You're at your wit's end, not sure what to do. And then you get a letter that promises to help you keep your home. Or perhaps you saw a flyer at the grocery store from a company claiming to have helped others in your neighborhood facing the same problem. Maybe someone knocked on your door claiming to be able to help you stay in your home. What you do next could affect whether or not you stay in your home. We are talking with Arizona Attorney General Terry Goddard. Can you tell us more about the foreclosure issue here in Arizona? We've all heard the numbers and seen the sad stories on television and in the newspaper. Starting with a housing crisis and compounded by unemployment and a variety of hardships, families are having difficulty making their monthly mortgage payments and are now facing the very real possibility of losing their homes. Unfortunately, foreclosures are all too common in our neighborhoods. What should a homeowner do if they are facing foreclosure? Well, if you or someone you know is falling behind their payments and having problems making the monthly mortgage payments, contact your lender immediately. Don't ignore the problem and explain your situation so together you can find a solution that best fits your individual circumstances. There are resources available to help you. Nonprofit housing counseling agencies are all across the state of Arizona and can provide free assistance to homeowners facing foreclosure. What other resources are available for struggling homeowners? There are a variety of additional free resources available through my office, the Attorney General's office. We have workbooks, we have information brochures, and our Foreclosure Resource Center website is there to help you. The Arizona Foreclosure Prevention Helpline is also a very important resource. Thank you for calling NHS Phoenix. This is Patricia. How can I help you? Patricia Garcia Duarte is with Neighborhood Housing Services of Phoenix. Patricia, what advice can you give to homeowners who are facing foreclosure? Your lender or a certified housing counselor is your best option to help you if you are facing foreclosure. Keep making your payments to the lender and don't sign any documents unless they come directly from your lender. Unfortunately, people need to beware that there are also many unscrupulous companies preying on struggling homeowners. They offer foreclosure rescue and loan modification guarantees. It's important that you know the facts and protect yourself and seek help when you need it from your lender and from legitimate housing counselors. Can you tell us a little bit about these foreclosure rescue and mortgage loan modification scams? If you're at risk of losing your home, these claims sound like a way out. These people will tell you that they can save your home, that they've helped others in very similar situations. They'll tell you they have special relationships with all the banks, and they'll negotiate the best deal for you. Don't believe it. They're scams. Now, there's a new state law prohibiting these foreclosure consultants from charging an upfront fee for their services. It goes into effect in July of 2010. Hopefully, that will eliminate many of these scam artists. How do they find homeowners who are in trouble? They use a lot of different ways to find troubled homeowners. They might advertise on the internet, television, or newspaper. Some even send out personalized letters to homeowners and post signs in your neighborhood. How we got into this foreclosure crisis is complicated, but for a homeowner who's in trouble, are there some general rules that they should keep in mind as they try to resolve the problem? Absolutely. You should know who you're dealing with and don't fall for a quick fix. The very best advice I can give someone who's in trouble with their mortgage is to keep making their mortgage payments to their lender. Work directly with that lender for a long-term solution and seek free, legitimate help from a HUD-approved nonprofit housing counseling agency. I encourage you to trust your instincts. Remember, if it sounds too good to be true, it's probably a scam. If you do get scammed, the Attorney General's office is where you should report it. Be sure to have all the pertinent information available, any copies of the materials you were sent, names and contact information. The more information you can provide, the better.
Nadie quiere uno de estos en su patio. Pero es importante saber que este tipo de problema no se resuelve de un día al otro. Suponga que está desesperado, no sabe qué hacer y le llega una carta que promete ayudarle a evitar la ejecución hipotecaria. O a lo mejor ve en una tienda un volante de una compañía que pretende que ayudó a otros en su vecindario que enfrentaron el mismo problema. Quizás alguien le toque la puerta y le dice que lo puede ayudar a quedarse en su hogar. Lo que haga a continuación pudiera determinar si pierde su casa o se queda en ella. Hablemos con Terry Goddard, el Procurador General de Arizona. ¿Qué más pudiera decirnos sobre el asunto de las ejecuciones de hipotecas en Arizona? Ya oímos las cifras y vimos los relatos por la prensa. Desde que empezó la crisis de las viviendas, que se complicó con el desempleo y tantos aprietos, se les hace difícil a las familias pagar sus casas. Y ahora pudieran perderlas. Lamentablemente, hay demasiadas ejecuciones hipotecarias en los vecindarios. ¿Qué deberían hacer los propietarios si les fueran a ejecutar sus hipotecas? Si usted o alguien conocido empieza a retrasarse y se le hace difícil pagar su casa, comuníquese de inmediato con su agencia prestamista. No se olvide del problema. Explíquele la situación a la agencia y decidan juntos la mejor solución para sus propias circunstancias. Hay recursos disponibles para ayudarle. Por todo el estado hay agencias sin fines de lucro que puedan asesorar gratis a los dueños que enfrentan el peligro de perder sus casas. ¿Con qué otros recursos cuentan los propietarios en apuros? Hay varios recursos disponibles mediante la Procuraduría. Tenemos cuadernos, folletos informativos y nuestro sitio web de Centro de Recursos para Ejecuciones Hipotecarias. La línea de ayuda de prevención de ejecuciones hipotecarias en Arizona es otro recurso importante. Gracias por llamar a NHS Phoenix. Le habla Patricia. ¿En qué le puedo ayudar? Patricia García Duarte representa NHS Phoenix. ¿Qué les aconsejaría a los propietarios que enfrenten ejecuciones hipotecarias? La mejor opción para ayudarle si enfrentara la ejecución hipotecaria sería tratar con su prestamista o un asesor de vivienda certificado. Siga pagándole a su prestamista y no firme documentos a menos de que provengan directamente de este. Y lamentablemente, hay que advertirle a la gente que hay muchas compañías sin escrúpulos que se aprovechan de los dueños en apuros. Les ofrecen rescates de las ejecuciones hipotecarias y garantías de modificaciones de préstamos. Es importante que conozca los hechos, protéjase y consiga la ayuda de su agencia prestamista y de legítimos asesores de vivienda. ¿Pudiera informarnos algo más sobre estos rescates de ejecuciones hipotecarias y estafas de modificación de hipotecas? Si hay peligro de perder su hogar, estas pretensiones parecen ser la forma de salvarse. Esta gente le dirá que pueden salvarle su hogar. Le dirán que ya ayudaron a otros en situaciones parecidas. También le dirán que tienen relaciones con todos los bancos y que negociarán el mejor trato para usted. Sin embargo, estas son estafas. Esperamos una nueva ley estatal que prohíbe que esos consultores sobre la ejecución hipotecaria cobren por adelantado. Esta ley toma en efecto el verano del 2010. ¿Cómo encuentran a los propietarios que están en apuros? Usan muchas formas distintas de conseguir a los propietarios en apuros. Se anuncian por internet, la televisión o la prensa. Algunos hasta les envían cartas dirigidas a los propietarios y ponen letreros en sus vecindarios. Señor Procurador, es complicado cómo llegamos a esta crisis de ejecuciones hipotecarias, pero ¿hay reglas generales que deben tener presentes los propietarios en apuros cuando traten de resolver sus problemas? Claro que sí. Tiene que saber con quién hacer negocios. Y también hay que tener paciencia para resolver su problema.
lo mejor que puedo aconsejarle es que siga pagando la hipoteca a la agencia prestamista. Hable directamente con esta para alcanzar una solución duradera y consiga ayuda gratis y legítima de una agencia asesora sin fines de lucro sobre viviendas aprobada por HUD. Confíe en sus instintos. Si algo parece demasiado bueno, lo más seguro que no lo sea. Si le estafaran, debe reportarlo a la Procuraduría General de Justicia. Asegúrese de contar con toda la información pertinente, toda copia de los materiales que le enviaron y los nombres y los datos para comunicarse. Mientras más información pueda proporcionar, mejor irá todo. We lived in our home for 30 years, raised our 4 children there. They went to school in the area there. Because of a predatory loan, it in the end cost us to lose our home. It's pretty much financially put us in ruin and nearly ruined our lives, really. Predatory lenders don't care if the borrowers can afford to repay the loan. They get paid out of the upfront fees and costs, the points that they charge when the loan is made. In the meantime, they had put the sheriff out on us to throw us out of the house. And the sheriff kind of worked with us a little bit until I could get refinanced. But after I couldn't get refinanced, they put us out of the house. Predatory lenders are not doing a service for borrowers. What they're doing is stripping their equity and making it so that borrowers will lose their homes. These are loans that are designed to fail. What it turned out to be was going from the $865 plus the $200, we ended up paying over $1,400 a month on just our mortgage alone. And we had to give them $1,700 a piece. So we did. And after about a week or two, the money came up missing. Our payment would be right around $800 a month. It didn't turn out to be that way at all. The interest rate, when it was all said and done, was nearly 12%, and our payment was over $1,200 a month. We totally trusted these people. They gain your trust and they lead you to believe that they're doing this all for you. Hi, I'm Arizona Attorney General Terry Goddard. There are so many heartbreaking stories about Arizona homeowners who have been swindled out of their money and their homes by predatory lenders. Sometimes the victims come for a loan to buy a home, for home equity loans, and sometimes they just wanted to refinance their existing home. Many of these homeowners saw their chance for the American dream of having their own home become a living nightmare of crippling debt and even loss of that home. As Attorney General, I'm committed to using the power of this office to prosecute illegal and dishonest lenders and to educate Arizonans about how to avoid becoming a victim. People get into predatory loans because they trust their loan officer or their broker. The broker contacts them offering them a really good deal, that they're going to consolidate all their debt, give them a better interest rate than what they have in their existing home, and establishes a relationship with them. We were sitting down at dinner time and the phone rang. He identified himself and said the company he was calling from and that they had a fantastic deal going. People who come in to see us and tell us about their predatory loans are often very embarrassed. We went into the establishment to try to refinance a loan that we had, and ultimately they talked us into going with a new first mortgage, and
my wife and I both were stunned because we really didn't know they did first mortgages. They don't want to seem too pushy by asking questions, so they just trust what the loan officer tells them, and they sign the documents. In our situation, we had been back maybe the third time because they kept losing our paperwork. They had us come back a couple times and re-sign papers. Sometimes the loan officer will tell them that he's got to be out of there. He's doing them a big favor by having the closing after hours, and he'll keep looking at his watch. The last time that we were in is where I think that's where they got us, is because we got there at 5. We had both been working all day. We sat there until 7:30 waiting to talk to the person that said to come in. They finagled and shuffled paperwork around. Or they'll tell them that he has to leave for an appointment, so they will sign the documents quickly, sometimes without reading them at all. Other times the documents aren't even filled out. So he kept getting busy with other clients. Finally, he sent one of the girls out and said, have Mr. and Mrs. Gomez just explain to them verbally what they're signing, and then we'll finish the paperwork later. And they gain your trust, and they lead you to believe that they're doing this all for you. And then in the process of signing papers, oftentimes you don't read them close enough, and what they do is change things around, and the interest rate changes, and so then they've got you. It is particularly a problem for borrowers who don't speak English. The loan officer or the broker will talk to them in their language and then present them with documents in English to sign. And they have no way of knowing that what the broker told them in their language is not the same thing that's on the loan documents. Read the fine print. And we didn't do it that night. We had read everything up to that point. But when we went back that night, it was close to 8 o'clock. Borrowers get trapped in predatory loans. First, they can't afford to make the payments, and if there's a real hardship for their families, they are sacrificing to keep that home, that roof over their head, going without food or other things that are really important to the family. We were just living from paycheck to paycheck to the point when we got heard at the Attorney General's office. I mean, we were just down to our last penny. It's creating a tremendous hardship on both my wife and I. The phone is ringing day and night. Bill collectors are calling us. Then they finally get to the point, well, they'll get some help, try to get out of this loan. So they'll go to a loan counselor or to a realtor and try to sell their home. But they can't sell, number one, because there are prepayment penalties that are often in effect for 5 years, at least as much as 5 years in Arizona, and cost thousands of dollars to get out of. And number two, the home is often not worth as much as the loan is. So they can't get somebody that will come in with enough money to get them out of the loan. So they're trapped in these loans. When I refinanced the house, and then everything went downhill after then. It's still going downhill. The borrowers in Arizona get hit much harder than the borrowers in other states because we don't have any laws here to stop predatory lending and to limit the predatory practices like the prepayment penalties and the points and fees. So in Arizona, our consumers get hit much worse than other consumers. The effect it had on your, how you felt about it, going to the doctor? Oh, yeah. And I went to the doctor and it had a lot of effect on me. Well, I lost my hair, my nerves, and it was just really terrible. You know, I thought one while they wanted to put me away. You know, my nerves had just got so bad. You know, I got my mom, like, what am I going to do with her? Even though I know my sister would, you know, take us, but she didn't hardly have no place because she had to put her kids there. So where would I go? Where would my mom go? Our doctor has documentation of it. I ended up with high blood pressure. My husband already had a heart condition to begin with, and he was getting high blood pressure on account of this too. Never thought I would see the day that that I would have to be borrowing or asking my kids to help us out with money to keep us afloat, and it's, you know, it's a sad day when you have to ask your kids for money. You should
at our ages we should be able to help them out with their situations, and here we are asking them. My office participated in a $480 million settlement in 2002 with Household Beneficial Finance for predatory lending practices. $7.1 million of that amount was set aside for over 12,000 Arizona borrowers who had been harmed. Although that settlement provides some compensation to victims, it cannot make up for the sad fact that many of these folks lost their homes. We can't begin to scratch the surface of all the other people in Arizona who need help, who are losing their home every single day. We hear that the foreclosure rate has exploded in Arizona, and that's in large part because of these predatory loans. The people in these loans don't know that oftentimes that they're even in predatory loans. They need help. They need to see that predatory lending is stopped. They need to be able to enjoy their lives with their families and not be victims of predatory lending. The following tips will help prevent somebody from being a victim of predatory lending. First, it's really important that they read the loan documents. They should ask for copies of the loan documents in advance if there's not going to be enough time to read them at the closing. If they don't understand something, they should go to an independent loan counselor or an attorney and ask whether this is a good loan for them. They should shop around and get counseling. Oftentimes they can do better than the first offer that's made to them. They should be very careful about the points and fees that are in the loan and make sure that they don't use up their home equity. Watch out for prepayment penalties and balloon payments. Watch out for loans that are for more than the value of their home. Don't buy a home that you can't afford. Don't take out a loan that you can't afford to make the payments on. Remember, predatory lenders are not providing a service. Some loans are better not to have. People should remember that just because they have applied for a loan doesn't mean that they have to go through with it. Even after they sign the loan papers, they have 3 days to back out. If they have any concern at all, they should show those loan papers to somebody who is independent and make sure that they cancel that loan as required within the 3-day period. If it sounds too good to be true, it probably is. Our home was valued at roughly $95,000, and we owed about $40,000 on it is all we owed. So we had $60-some thousand in equity in it, which when we lost the house, we lost that also, and that was real heart-rending. Not only losing the house, but losing all that money. It's a hard thing to have to do, and when you're older, it's even harder. It just makes it that much more difficult. Till next time, things that I don't understand, things that I can't read and understand, I'll go have somebody to help me. There's no harm in if you can't read and understand. Our initial intent was to try to get ourselves postured to be able to retire in the next few years, and instead of having that happen, now we're in a situation where our bills are overtaking us. I lost my home, but I did not lose my heart. We are so fortunate that we have the Attorney General fighting these predators. The Attorney General's office is working hard to find ways to protect borrowers against predatory lenders. But it's important for consumers to learn all they can to protect themselves against these unscrupulous people. My goal is to ensure that the stories you have heard here are never repeated in our state again. Learn what you can about how to avoid becoming the next victim. Go to the Attorney General website or call us at the number on your screen. Thank you. Habíamos vivido en nuestra casa por 30 años, en donde criamos a nuestros 4 hijos, que asistieron a la escuela en la vecindad. Nos ofrecieron un préstamo fraudulento, que el resultado final fue que perdiéramos la casa. Nos arruinó económicamente y nos arruinó la vida.
A los prestamistas fraudulentos no les importa si el prestatario tiene la habilidad para pagar el préstamo. A ellos se les paga de las tarifas iniciales y los costos, los puntos que cobran al hacer el préstamo. Mientras tanto, mandaron al sheriff para sacarnos de la casa. El sheriff nos ayudó un poco hasta que pudiéramos refinanciar, pero cuando no lo logramos, nos sacaron de la casa. Los prestamistas fraudulentos no son de ningún servicio a los prestatarios. Lo que hacen es quitarles a los prestatarios su equidad para que pierdan su casa. Son préstamos diseñados para ser un fracaso. Resultó ser los $865 y $200 más, por lo cual terminamos por pagar más de $1,400 al mes solamente por la hipoteca. Y nos tuvimos que dar $1,700 a cada uno de ellos, así es que se lo dimos. Después de 1 o 2 semanas resultó que el dinero se había perdido. Nuestro pago mensual iba a ser alrededor de $800 al mes. No fue para nada así. Después de todo, la tasa de interés era casi 12% y nuestro pago era más de $1,200 al mes. Nosotros confiamos completamente en esas personas. Logran tu confianza y te hacen creer que están haciéndolo todo por ti. Hola, soy Terry Goddard, Procurador General de Arizona. Conocemos muchos casos trágicos sobre dueños de viviendas en Arizona que, por haber sido víctimas de prestamistas fraudulentos, pidieron su dinero y sus casas. En unos casos, las víctimas solicitaron un préstamo para comprar una casa. En otros casos, ellos querían refinanciar sus casas. Muchos de estos dueños de casas vieron su oportunidad de realizar el sueño americano de tener su propio hogar, convertido en una pesadilla de deudas sofocantes, y llegaron hasta perder sus casas. Como su Procurador General, me comprometo a usar el poder de esta oficina para enjuiciar a los prestamistas deshonestos y para educar a los ciudadanos de Arizona sobre cómo evitar llegar a ser víctimas. La gente saca préstamos fraudulentos porque confían en su agente de préstamos o en el intermediario. El intermediario se comunica con ellos y les ofrece un trato muy bueno para consolidar sus deudas o darles una tasa de interés mejor que la que tienen actualmente y establece una buena relación con ellos. Estábamos para cenar cuando sonó el teléfono. Él se identificó y dijo de qué compañía nos llamaba y dijo que tenía un trato fantástico en ese momento. Muchas veces las personas que vienen a vernos para hablar sobre sus préstamos fraudulentos se sienten muy avergonzadas. Fuimos al establecimiento para tratar de refinanciar el préstamo que ya teníamos y finalmente nos convencieron que sacáramos una hipoteca nueva. Mi esposa y yo estábamos atónitos. Realmente no sabíamos que ellos mismos ofrecían hipotecas. No quieren parecer demasiado insistentes con muchas preguntas, así es que confían en lo que les dice el oficial del préstamo y firman los documentos. En nuestra situación habíamos regresado quizá hasta 3 veces porque se les extraviaba nuestro papeleo. Nos citaron un par de veces para volver a firmar los documentos. A veces un oficial del préstamo les dice que tiene que salir, que les está haciendo un favor de cerrar el trato después de las horas hábiles y no le quita la vista a su reloj. La última vez que fuimos fue cuando creo que nos agarraron. Llegamos a las 5. Los dos habíamos trabajado todo el día. Nos sentamos ahí hasta las 7:30 para hablar con la persona que nos había citado. Tramaron y entremezclaron el papeleo. Les dice que tiene que salir a una cita para que firmen los documentos rápido, a veces sin leerlos para nada. En otras ocasiones ni siquiera han llenado los documentos. Él seguía ocupado con otros clientes y finalmente mandó a una de las muchachas y le dijo, nada más explíqueles verbalmente a los señores Gómez lo que están firmando y luego terminaremos el papeleo más tarde. Se ganan tu confianza y te hacen creer que están haciendo todo por ti. Al firmar los papeles, a veces no los lees cuidadosamente y lo que hacen ellos es cambiar las cosas y la tasa de interés cambia y así te engañan.
Es un problema, particularmente para los prestatarios que no hablan inglés. El oficial del préstamo o el intermediario les habla en su idioma y luego les presenta documentos para firmar que están escritos en inglés. No tienen ninguna forma de saber lo que les dijo el intermediario en su idioma. No es lo mismo que dicen de los documentos. Lea las letras pequeñas y nosotros no las leímos esta noche. Habíamos leído todo hasta ese momento, pero cuando regresamos esa noche eran casi las 8. Los prestatarios quedan atrapados en los préstamos fraudulentos. Primero, no pueden hacer los pagos y hay realmente una privación para la familia. Ellos se sacrifican para quedarse con la casa, un techo para protegerse. No compran comida u otras cosas que son muy importantes para la familia. Estábamos viviendo de cheque en cheque hasta cuando supimos de la oficina del procurador. Habíamos gastado casi todo nuestro dinero. Ha causado privación tremenda para mi esposa y para mí. El teléfono suena día y noche, los coleccionistas nos llaman. Entonces, finalmente llegan al momento que buscan ayuda para salir de estos préstamos. Van con un consejero de préstamos o con un agente de bienes raíces para tratar de vender la casa, pero no la pueden vender. Número 1, porque hay sanciones por pagos adelantados que muchas veces son vigentes por 5 años. Son 5 años cuando menos en Arizona y cuesta miles de dólares para salirse. Número 2, muchas veces la casa no vale tanto como el préstamo. Así es que no pueden encontrar a nadie que tenga suficiente dinero para liberarlos del préstamo. Así es que están atrapados por el préstamo. Cuando refinancié la casa, todo se fue para abajo. Sigue para abajo. Los prestatarios en Arizona sufren mucho más que los prestatarios en otros estados porque no tenemos leyes aquí para parar los préstamos fraudulentos y para limitar las tácticas fraudulentas, como las sanciones por pago adelantado, los puntos y otras tarifas. Así es que aquí en Arizona nuestros consumidores sufren mucho más que otros consumidores. ¿No les querías decir sobre eso? ¿Cómo te sentías? ¿Ir con el doctor? Oh, sí. Fui con el doctor y tuvo un efecto tremendo. Bueno, se me cayó el pelo y los nervios. Fue una noche terrible. Una noche me querían internar. Me había puesto tan mal de los nervios. Tengo mi mamá, ¿qué voy a hacer con ella? Mi hermana no tiene espacio porque tenía sus hijos allí. Así es que, ¿a dónde voy yo? ¿A dónde va a ir mi mamá? Nuestro doctor tiene la documentación. Terminé con alta presión. Mi esposo ya tenía un problema del corazón y le estaba subiendo la presión a causa de eso. Nunca me imaginé ver el día que tendría que pedir prestado o pedirles dinero a mis hijos para que nos ayudaran con lo necesario. Es algo muy triste el día que uno tiene que pedirles dinero a los hijos. A nuestra edad debemos poder ayudarles nosotros a ellos con su situación y nosotros le estamos pidiendo dinero a ellos. En el 2003, mi oficina llegó a un acuerdo de 7.1 de millones de dólares en una demanda contra Household Beneficial por prácticas engañosas en préstamos que afectaron a más de 12,000 prestatarios de Arizona. A pesar de que el acuerdo da alguna compensación a las víctimas, la triste realidad es que eso no les recompensa por la pérdida de sus hogares. Estoy trabajando ahora con nuestra legislatura para redactar una ley que les daría más protección a los consumidores de Arizona contra los prestamistas fraudulentos. Mi meta es asegurar que los casos que usted va a escuchar no se repitan nunca en nuestro estado. Ni siquiera hemos podido adivinar la cantidad de personas en Arizona que necesitan ayuda, que día tras día pierden sus hogares. Nos dicen que las ejecuciones hipotecarias han subido muchísimo en Arizona y en gran parte se debe a estos préstamos fraudulentos. Las personas que tienen estos préstamos muchas veces no saben que tienen un préstamo fraudulento. Necesitan ayuda. Necesitan saber que los préstamos fraudulentos han parado. Necesitan poder disfrutar de sus vidas con sus familias y sin ser víctimas de préstamos fraudulentos. Los siguientes puntos pueden prevenir que alguien sea víctima de un préstamo fraudulento. Primero, es muy importante que lean el documento del préstamo.
Deben pedir copias de los documentos del préstamo por adelantado, si no va a haber suficiente tiempo para leerlos en el cierre del trato. Si no entienden algo, deben ir con un consejero de préstamos independiente o con un abogado y preguntarles si el préstamo es bueno. Deben comparar préstamos y asesorarse. Muchas veces uno puede conseguir algo mejor que la primera oferta que les hacen. Deben tener mucho cuidado con los puntos y las tarifas incluidas en el préstamo. Hay que asegurarse de no agotar la equidad que tienen en la casa. Cuidado con las sanciones por pago adelantado y pagos globales. Cuidado con los préstamos, que son por más que el valor de su casa. No compre ninguna casa que cuesta demasiado para sus ingresos. No saque ningún préstamo por el cual no puede hacer los pagos. Acuérdense, los prestamistas fraudulentos no ofrecen ningún servicio. Es mejor no adquirir ciertos préstamos. Debe de recordar que el solicitar un préstamo no quiere decir que tiene que obtenerlo. Aún después de firmar los papeles, tienen 3 días para salirse del trato. Si tienen cualquier preocupación, deben mostrar los papeles del préstamo a alguien independiente y asegúrese de que cancelen ese préstamo, como se requiere, durante ese periodo de 3 días. Si parece ser demasiado bueno para ser cierto, probablemente lo es. Nuestra casa fue evaluada en más o menos $90,000-$95,000 y debíamos como $40,000 por ella, así es que teníamos unos $60,000 de equidad, la cual perdimos cuando perdimos la casa. Eso nos dolió mucho, no solamente el perder la casa, pero perder todo ese dinero. Fue algo difícil para nosotros y el ser mayor de edad lo hace aún más difícil. La próxima vez que haya cosas que no entienda, cosas que no pueda leer y entender, voy a pedir que alguien me ayude. No tiene nada malo no poder leer ni entender. Nuestra intención inicial fue de ponernos en una posición para poder retirarnos en los próximos años. En vez de hacer eso, ahora estamos en una situación en la que las cuentas nos están inundando. Perdí mi hogar, pero no perdí el corazón. Somos tan afortunados que el procurador esté peleando contra estos prestamistas fraudulentos. Estamos trabajando para crear protecciones contra los prestamistas fraudulentos. Pero es importante que los consumidores aprendan todo lo posible para protegerse contra estas personas sin escrúpulos. Para más información, vaya a la página electrónica indicada en la pantalla o llámenos a estos números. Lo más importante, aprenda todo lo que pueda para evitar ser la próxima víctima. She refused to rent to black people. And later on we found out that she had also said because we smelled and were dirty. It was really bothersome to me that she would be so blatant about all of a sudden being friendly one minute and when I have children all of a sudden, nope, can't rent to you. How could somebody hate me that much? Not for something I've done or something I've said, but for what I am and who I am. So I paid the $2,000 and I contacted the Attorney General's office and they began helping me trying to get the approval for the parking on the street. Hi, I'm Arizona Attorney General Terry Goddard. 2008 marks the 40th anniversary of the enactment of the Fair Housing Act as an amendment to the 1964 Civil Rights Act.
This law protects your right to have a place to live. It makes it unlawful for any person to discriminate in connection with housing because of an individual's race, color, religion, sex, national origin, familial status, or physical or mental disability. Every week my office sees new cases alleging housing discrimination. Some housing discrimination violations take place because people are unaware of fair housing laws. Others are deliberate acts of discrimination. The goal of the Fair Housing Act is to eliminate discrimination. Substantial progress has been made toward achieving that goal, but we still have much work ahead here in Arizona. Our efforts to investigate and resolve these cases receive critical support from the Arizona Fair Housing Partnership, which brings together government, real estate professionals, housing providers, lenders, nonprofits, and advocacy groups to educate the community about the Fair Housing Act. I will continue to work hard to ensure vigorous enforcement of Arizona's fair housing laws and to make sure that Arizonans know their rights and responsibilities regarding fair housing. I'm Melanie Pate, Chief Counsel of the Civil Rights Division in the Arizona Attorney General's Office. The Fair Housing Act is designed to protect everyone on both sides of a transaction, including buyers or renters and sellers or landlords. The Act prohibits discrimination in most housing transactions because of a person's race, color, national origin, religion, sex, familial status, or disability. It applies to all homes that are intended for use by one or more families. And it applies to all land that is sold or leased for construction of homes. You should also be aware of the types of discrimination that can occur, including different terms and conditions of tenancy, failure to rent or sell a dwelling, failure to make housing accessible or provide reasonable accommodation for disabled individuals, and treating people differently because they've complained about discrimination. If an action is based on your race, color, national origin, religion, sex, familial status, or disability, it is against the law for someone to tell you that housing is unavailable when it actually is available, to only show you apartments or homes in certain neighborhoods, to set terms for the sale or rental of housing that are different from those given to other customers, to provide housing services or facilities that are different from those given to other customers, to advertise housing to preferred groups of people only, to refuse to provide you with information regarding mortgage loans, or to deny you a mortgage loan for which you qualify, to deny you property insurance, or to refuse to provide reasonable accommodations for a person with a disability if one is necessary to allow the person an equal opportunity to use and enjoy a home. Examples include accommodations for assistive aids or animals, accessible parking, and allowing the tenant to make minor physical changes to existing properties at their expense. Failure to design and construct multifamily housing that is accessible to disabled persons, or to harass, coerce, or intimidate anyone who is exercising their fair housing rights. Real estate transactions are also subject to the Fair Housing Act. Real estate professionals or rental owners may not discriminate in real estate-related transactions. Velvy Green is president of Glendale Community College. When she and her husband came to the Valley, they were looking to rent a home or apartment for a year until they found permanent housing. The condo that we settled on, at the end of a long day of looking, the landlord refused to rent to us. She refused to rent to black people. And later on we found out that she had also said because we smelled and were dirty. Ray Cruz is an investigator for the Attorney General's Civil Rights Division. Every stage of the investigation, every investigator who works for the division attempts to resolve the complaint via conciliation or through some type of mediation with our own conflict resolution unit at every stage or every step of the investigation, the beginning, the middle, and the end. The Attorney General's office was very helpful they're the experts, and so they knew what questions to ask us, and they completed the investigation, and it was very good. I mean, we kind of just followed their lead. It's also very helpful for each complainant to be a good custodian of their own records. For example, we may need copies of lease agreements. We may need copies of mortgage lease contracts. We may need names of witnesses and their phone numbers and their addresses to contact in the event that they saw or heard something during a particular event.
The Greens case finally went to court in 2006. It took about 1.5 years to 2 years to finally settle. The Attorney General's office was very helpful, very persistent, very sensitive, and in our opinion, did the absolute best job they could do in settling this for us. The Fair Housing Law says that a person may not publish a notice or advertisement for the sale or rental of a home or apartment that indicates any preference based on race, color, national origin, religion, sex, familial status, or disability. This covers all housing providers and professionals, which include home builders and landlords, apartment owners and management companies, mobile home dealers and park owners, real estate agents and firms, leasing agents, lenders and bankers, mortgage brokers, title companies, appraisers, title and home insurance providers, and homeowners associations. The scenic Red Rocks of Sedona were the setting for a case of racial discrimination that involved a realtor. Dr. Philip Eddington is an eye surgeon in California. He and his family were hoping to build a vacation home in Sedona. A real estate agent there helped them find what they thought was the perfect lot. They offered the full asking price and the seller agreed. And then the agent went to complete the paperwork. The offer was ready to be signed. The seller told him, by the way, my wife saw a black man on the property the other day. These people aren't black, are they? After confirming that I was African American and my wife is Mexican American, the seller said, I won't sign. I won't sell. I won't sell to black people. I don't want black people as neighbors. Personally, I wasn't so shocked to see that this happened. I was quite surprised that it happened in such a blatant and flagrant manner. The agent was quite shocked. I even said to him, you know, you didn't have to tell me any of this. I wasn't even there. I wouldn't have even known. I'll never forget his comment to me, which was, he said, I would have to know, and I'd have to live with myself. Dr. Eddington told his story at a conference in 2005. Everyone's first reaction is always the same. The what? He said, what? Really? I can't believe it. No matter what color you are, the first reaction is always the same. And then finally, there's a stage of resolution. There's a rising anger, a fomenting righteous indignation that makes you just say, hell no, this is not going to stand. This is not okay. There has to be some way to fight this. When discrimination happens to you, it's your own personal 9/11. That's how it felt for me. That's what it meant for me. Dr. Eddington and his real estate agent decided to take legal action to fight this case of discrimination. And that's really what this is all about. It's about more than just one family being denied access to housing. It's about greater issues of fairness and fair play, justice. I have a lot of advantages in life. But after discussing with other people involved with the case, they say, well, that's one reason why you need to go. Because there are a lot of people who don't have any sort of assistance in fighting these battles. I mean, I had the Attorney General's Office of Arizona championing the cause. I have an exceptionally honest real estate agent who really could have collected a very nice commission about a year ago, which he doesn't know if he'll ever get now. This case was resolved with a cash settlement for the Eddingtons and the real estate agent. The realtor also received an award from the Attorney General's office. The Fair Housing Law also protects families from discrimination. Under the category of familial status, it covers families who have children under age 18. This category also includes pregnant women, people arranging for an adoption, and any person who has permanent or occasional custody of children under 18, such as foster parents or grandparents. Nancy faced that problem when she was looking for an apartment in Phoenix several years ago. We stopped at an apartment nearby where my new place of work was going to be, and they had a sign out front that said apartment for rent, and it was, it had a small sign underneath it that said 2-bedroom available, inquire within, or something like this. So I approached the office, which was the manager's residence in the complex, and
told her I was interested in a 2-bedroom apartment. She was sure, yeah, we have one available, and grabbed her keys and she was going to show it to me. And there was something that she said that made me realize that she misunderstood, that she thought the apartment was for me and my friend. And so I corrected her and I said, no, the apartment's for me and my 2 children. And she literally stopped in her tracks and said, oh, how old are your children? And I said, 7 and 5. And then she said, are they boy, girl? And I said, well, one of each. Said, oh, well, my owner won't let me rent to that many people. It was really bothersome to me that she would be so blatant about all of a sudden being friendly one minute, and when I have children, all of a sudden, nope, can't rent to you. And a couple months later, I was going through my notes and I came across that again, and I thought, that's really wrong, and I can't just not do anything. So I contacted the Attorney General's office, and eventually we came to terms with this owner, and we settled. And part of the settlement was for them to go through training, both the owner of the property and his management staff, that you can't discriminate based on whether someone has children or how many children they have, and it's not a basis for whether you can rent to somebody or not. And the whole process probably took a couple months. It was relatively quick. There is an exclusion for retirement communities. The owners or management of a housing community that is designated for use by seniors may legally exclude families with children. People with physical, mental, or developmental disabilities, as well as people who have HIV, AIDS-related illnesses, or who are recovering from alcohol or substance abuse, receive additional protections under the Fair Housing Act. Housing providers are required to make reasonable accommodations in rules, policies, practices, and services in order to allow a disabled person to use and enjoy a dwelling. Housing providers and professionals should communicate with disabled persons to determine the most appropriate and reasonable accommodation for them. Persons with disabilities also have the right to make improvements to rented homes at their own expense, if the work is necessary for them to live there, as long as they return the property to its original condition when it is vacated. In the design and construction of multifamily apartments and condominiums built after 1991, architects and builders are responsible for providing accessible public use and common use areas, doors that are wide enough for wheelchairs, accessible route into and through the dwelling, accessible light switches, outlets, and other environmental controls, reinforced walls that allow for the installation of grab bars in bathrooms, and usable kitchen and bathrooms for wheelchair access. Danielle and Ryle's problems with accessibility began when they were renting a home in Apache Junction. He's incomplete quad, so he just lacks the use of his hands. So his hands are like this and he can open and close. What had happened was the HOA had implemented a rule of no parking on the street, and because we are renters, we are not notified of anything. They don't have to notify a renter of changes in the rules. And so they had towed our vehicle. I went to my rental company and told them that due to the fact that they had towed the vehicle on the 30th and I had to pay $300 to get the vehicle out of tow, I was short my rent. Unfortunately, I don't have savings, so I didn't have anything to fall back on. And they told me that they would talk to the owner of the home and get back to me, and they didn't. And instead, I called again. No one responded, and then I got a certified letter telling me that I had a court date for a 5-day pay or vacate. And so I had to go to court and explain to the judge, and because I was withholding rent, because I was told that he would get back to me, that I had to pay $2,000 or get out. So I paid the $2,000, and I contacted the Attorney General's office, and they began helping me trying to get the approval for the parking on the street. Jason Hughes investigates cases like this for the Attorney General's office. Well, we request a response to the complaint that was filed from the fair housing or from the housing provider, and give the person who filed the charge an opportunity to rebut the information in that response. In addition, we usually visit the property to review tenant files and other documents. We also speak to other tenants and witnesses that may have relevant information regarding the case. Working with the Attorney General's office was great. They interviewed me, and they came out to the house and looked at and measured and looked at
what had happened. With the help of the Attorney General's office, we were able to get the HOA to give us an exception to park on the street. And in the end, we were able to conciliate. We came to an agreement, and it worked out for both parties. We're required to close most cases in less than 100 days. Complex cases like lending or zoning discriminatory cases or issues may take up to 350 days. If you believe you have been a victim of housing discrimination, you do have rights and you can seek help. Here's how to file a complaint with the Arizona Attorney General's office. You can go online to the Attorney General website at www.azag.gov and click on the Complaints button and select the Civil Rights Complaint Form and follow the screen directions from there. You may also call our office at the phone numbers on the screen and speak to a representative about your complaint. The Civil Rights Division of the Arizona Attorney General's office will begin investigating your case after you file a complaint. I urge you to take action if you feel you've been treated unfairly. Visit us online or call, even if you just want to know more about your rights or to learn more about fair housing law. Help us celebrate 40 years of fair housing for all Americans. Ella rehusaba rentarle a personas de color. Después descubrimos que decía que era por nuestro olor y que éramos sucios. Realmente me molestó que fuera tan descarada, portándose amistosa primero y de repente, cuando supo que tengo niños, no te puedo rentar un apartamento. ¿Cómo puede alguien odiarme tanto? No por algo que hice o dije, sino por lo que soy o por quién soy. Así que pagué los $2,000 y contacté a la oficina del Procurador General. Ellos empezaron a ayudarme a tratar de obtener la aprobación para estacionarme en la calle. Hola, soy Terry Goddard, Procurador General de Arizona. El año 2008 marca el 40 aniversario de la promulgación del Acta de Vivienda Justa. Esta ley protege su derecho a un lugar para vivir y hace ilegal cualquier discriminación en la vivienda, ya sea por raza, color, religión, sexo, nacionalidad, estatus familiar, discapacidades físicas o mentales. Cada semana mi oficina revisa nuevos reclamos por discriminación en la vivienda. Algunas violaciones se deben al desconocimiento de las leyes de vivienda justa. Otros son casos deliberados de discriminación. La meta del Acta de Vivienda Justa es eliminar la discriminación y se han logrado éxitos importantes, pero aún tenemos mucho por hacer en Arizona. Nuestro esfuerzo para investigar y resolver estos casos recibe importante ayuda de la Asociación para la Vivienda Justa en Arizona, conformada por sectores de gobierno, profesionales de bienes raíces, proveedores de vivienda, prestamistas, grupos de caridad para educar a la comunidad acerca del Acta de Vivienda Justa. Continuaré trabajando para vigilar la aplicación de las leyes de vivienda justa y asegurarme de que los arizonenses conozcan sus derechos y responsabilidades acerca de la vivienda justa.
Soy Melanie Pate, concejal en jefe de la División de Derechos Civiles en la Oficina del Procurador General de Arizona. El Acta de Vivienda Justa se diseñó para proteger a ambos lados de cada transacción, incluyendo compradores, arrendadores, vendedores e inquilinos. En la mayoría de transacciones de vivienda prohíbe la discriminación, ya sea por raza, color, nacionalidad, religión, sexo, estatus familiar o discapacidades. Se aplica a toda vivienda que albergue una o más familias y a toda tierra vendida o rentada para la construcción de vivienda. Los diferentes tipos de discriminación que pueden ocurrir incluyen poner diferentes términos y condiciones de alquiler, fallar en rentar o vender una vivienda, fallar en hacer la vivienda accesible o proveer las necesidades razonables para personas con discapacidades o tratar diferente a alguien porque se ha quejado de discriminación. Es ilegal que, basado en su raza, color, nacionalidad, religión, sexo, estatus familiar o discapacidad, alguien le diga que una vivienda no está disponible cuando sí lo está, mostrarle casas o apartamentos solamente en ciertos vecindarios, establecer términos de venta o renta de vivienda diferentes a los de otros clientes, proveer servicios de vivienda o instalaciones diferentes a los de otros clientes, publicitar viviendas solamente para grupos preferentes de personas, rehusar dar información sobre préstamos para hipoteca o negar un préstamo hipotecario a quien esté calificado, negarle el asegurar su propiedad, no proporcionar las necesidades razonables y necesarias para permitirle a una persona con discapacidades la oportunidad de disfrutar su vivienda. Los ejemplos también incluyen proporcionar espacios adecuados para equipos o animales de asistencia, estacionamiento accesible y permitir al inquilino realizar bajo su costo cambios físicos menores a la propiedad. Fallar en diseñar y construir viviendas multifamiliares accesibles para personas con discapacidades o acosar, forzar o intimidar a quien ejerce sus derechos de vivienda justa. Las transacciones de bienes raíces también se sujetan al Acta de Vivienda Justa. Profesionales de bienes raíces o dueños de propiedades en renta no deben discriminar en sus transacciones. Belly Green es la presidenta del Colegio Comunitario de Glendale. Cuando llegó al valle con su esposo, buscaron rentar una casa con apartamento por un año mientras encontraban un lugar permanente. Tras un largo día de búsqueda, el arrendador se negó a rentarnos el condominio que elegimos. Ella rehusaba rentarle a personas de color. Después descubrimos que decía que era por nuestro olor y que éramos sucios. Ray Cruz es investigador de la División de Derechos Civiles del Procurador General. Durante cada etapa o paso de la investigación, al inicio, en medio y al final, los investigadores que trabajan para la división intentan resolver la queja de forma conciliatoria o buscando mediación a través de nuestra propia unidad de resolución de conflictos. La oficina del Procurador General nos ayudó mucho. Son expertos y sabían qué preguntar mientras completaban la investigación. Todo resultó muy bien. Nosotros solamente seguimos sus instrucciones. Es muy útil que en cada queja pueda presentar sus documentos. Por ejemplo, podríamos necesitar copia de sus contratos de arrendamiento o de préstamo hipotecario. Tal vez necesitemos el nombre, número telefónico y dirección de los testigos que podamos contactar en caso de que hayan visto o oído algo durante una situación en particular. En el 2006, el caso Green finalmente pasó a los tribunales. Les tomó como año y medio o dos llegar a un acuerdo. La oficina del Procurador General ayudó mucho. Fueron muy persistentes y sensatos. En nuestra opinión, hicieron absolutamente el mejor trabajo que pudieron para llegar a un acuerdo. La Ley de Vivienda Justa dice que no se puede publicar un aviso o anuncio de renta o venta de casa o apartamento, indicando preferencias basadas en raza, color, nacionalidad, religión, sexo, estatus familiar o discapacidades. Eso se aplica a proveedores de vivienda y profesionales, incluyendo constructores, arrendadores, dueños de apartamentos, compañías de manejo de propiedades, en casas rodantes, a vendedores y arrendadores de espacios
servicios, agentes y firmas de bienes raíces, agentes de arrendamiento, banqueros, prestamistas, agentes hipotecarios, compañías de títulos, valuadores, aseguradores de títulos y viviendas y asociaciones de propietarios de viviendas. Las Rojas Montañas de Sedona fueron el escenario para un caso de discriminación racial que involucró a un agente de bienes raíces. El Dr. Philip Eddington es un cirujano de ojos en California que con su familia quería construir una casa de vacaciones en Sedona. Un agente local de bienes raíces les ayudó a encontrar el lote que consideraron perfecto. Ofrecieron el precio total requerido, el dueño aceptó y el agente se dispuso a completar el papeleo. Cuando la oferta estaba lista para ser firmada, el vendedor comentó: por cierto, hace unos días mi esposa vio a un hombre de color en la propiedad. Los compradores no son afroamericanos, ¿verdad? Al confirmar que soy afroamericano y mi esposa mexicoamericana, el vendedor dijo: no voy a firmar, no vendo, no le vendo a gente de color, no quiero afroamericanos como vecinos. Personalmente, esto no me sorprendió tanto. Lo que me asombró fue que sucediera de una forma tan descarada y flagrante. El agente estaba estupefacto. Tuve que decirle que no tenía que darme explicaciones. Yo no estuve ahí y no supe lo que sucedió. Nunca olvidaré su comentario. Yo sí lo supe y tengo que ser responsable conmigo mismo. En el 2005, el Dr. Eddington contó su historia durante una conferencia. La primera reacción de todo el mundo, sin importar su color, es siempre la misma. ¿Qué? ¿Qué dijo qué? ¿En serio? No lo puedo creer. Y después llegan a un estado de resolución, un creciente enojo y una muy justificada indignación que les lleva a decir: no, eso no debe quedar así, no está bien, tiene que haber alguna forma de pelear contra eso. Ser víctima de discriminación es un llamado de alerta. Yo así lo sentí, así fue para mí. El Dr. Eddington y su agente de bienes raíces decidieron tomar acción legal contra este caso de discriminación. En realidad, es más que haberle negado el acceso de vivienda a una familia. Es un problema mayor. Es un problema relacionado con igualdad, justicia y equidad. Yo tengo muchas cosas buenas en mi vida, pero después de platicarlo con otras personas involucradas en el caso, me convencí de la razón para tomar acción. Y es que hay muchos otros que no tienen ninguna clase de ayuda para pelear estas batallas. Yo contaba con la oficina del Procurador General de Arizona para defender mi causa, y tenía un agente de bienes raíces excepcionalmente honesto, quien hace un año pudo haber ganado una muy buena comisión que ahora está perdida. El caso se resolvió con un acuerdo financiero entre los Eddington y el agente de bienes raíces, que también recibió un reconocimiento por parte de la Oficina del Procurador General. Las leyes de vivienda justa incluyen la protección contra discriminación para familias bajo la categoría de estatus familiar, que cubre a familias con niños menores de 18 años, mujeres embarazadas, personas en proceso de adopción y a cualquiera con custodia permanente o temporal de menores de 18, como padres de crianza o abuelos. Nancy enfrentó ese problema cuando buscaba un apartamento en Phoenix hace algunos años. Nos detuvimos en un apartamento cercano a donde tendría mi nuevo trabajo. En el frente había un letrero que decía "Apartamentos en renta", y debajo un pequeño letrero agregaba algo como "2 recámaras, entre para información". Entré a la oficina, que también era la casa de la encargada del complejo, y le dije que estaba interesada en el apartamento de 2 recámaras. Dijo estar segura que había uno disponible y tomó las llaves para mostrármelo. Entonces algo me dijo que me dio a entender que ella pensaba que el apartamento era para mí y mi pareja. Así que la corregí, aclarando que era para mí y mis 2 hijos. Se detuvo bruscamente y me preguntó: ¿qué edad tienen sus hijos? Dije que 5 y 7. Preguntó: ¿niños o niñas? Y dije: 1 y 1. El problema es que el dueño no me deja rentarle a tanta gente. Realmente me molestó que fuera tan descarada, portándose amistosa primero y de repente, cuando supo que tengo niños, no te puedo rentar un apartamento.
Un par de meses después, revisando mis notas, algo me recordó esa situación y pensé que eso no había sido correcto y yo tenía que hacer algo al respecto. Así que contacté a la oficina del Procurador General y eventualmente llegamos a un arreglo con el dueño. Hicimos un acuerdo, parte del cual exigió al dueño y a su personal tomar un entrenamiento para no discriminar en base a quien alguien tenga niños o cuántos niños tenga. Y eso no determina que pueda rentarle o no. Todo el proceso tomó probablemente un par de meses, fue relativamente rápido. Hay ciertas exclusiones para comunidades de retiro. Los dueños o encargados de una comunidad de retiro designada para personas de la tercera edad pueden legalmente excluir familias con niños. Personas con discapacidades físicas, mentales o desarrolladas, lo mismo que quienes tienen enfermedades relacionadas al VIH-Sida o están en recuperación por alcoholismo o drogadicción, reciben protección adicional bajo el Acta de Vivienda Justa. A los proveedores de vivienda se les requiere hacer los cambios razonables en reglas, políticas, prácticas y servicios para que una persona con discapacidades pueda usar y disfrutar de la vivienda. Los proveedores y profesionales de la vivienda deben comunicarse con las personas discapacitadas para juntos determinar los cambios necesarios más apropiados y razonables. Las personas con discapacidades tienen el derecho de hacer, bajo su costo, cambios a la propiedad rentada si ayudan a que la persona pueda vivir más adecuadamente, con la condición de entregar la vivienda en su estado original cuando la abandonen. En el diseño y construcción de apartamentos multifamiliares y condominios construidos después de 1991, los arquitectos y constructores son responsables de proporcionar servicios públicos y áreas de uso común para sillas de ruedas, puertas suficientemente amplias en la vivienda con ingresos y rutas accesibles, cocinas y baños adecuados, accesibilidad a apagadores, contactos y otros controles ambientales, además de paredes reforzadas que permitan que la instalación de regaderas en los baños. Los problemas de acceso para Danielle y Riles comenzaron cuando estaban rentando una casa en Apache Junction. Tiene cuadriplegia incompleta, que solo le impide usar las manos. Tiene las manos así, pero puede abrir y cerrar. Lo que sucedió es que la Asociación de Dueños de Casas implementó una regla para no estacionarse en la calle, y como somos inquilinos, no recibimos la notificación. No tienen que notificar a los inquilinos de los cambios en las regulaciones, así que la grúa se llevó nuestro vehículo. Fui a la compañía de renta y les dije que como se habían llevado mi vehículo el día 30 y tendría que pagar $300 para recuperarlo, no tenía mi renta completa. Desafortunadamente, no tengo ahorros, así que no tenían que apoyarme. Me dijeron que ellos hablarían con el dueño de la casa y me dejarían saber lo que acordaran, cosa que no hicieron. Los volví a llamar, pero no me respondieron, hasta que recibí una carta certificada diciendo que tenía una cita en la corte por haberme atrasado 5 días en mi pago. Tuve que ir a la corte y explicar al juez que estuve reteniendo el pago mientras esperaba una respuesta que no llegó. Ahora tenía que pagar $2,000 o salirme de la casa. Así que pagué los $2,000 y contacté a la oficina del Procurador General. Ellos empezaron a ayudarme a tratar de obtener la aprobación para estacionarme en la calle. Jason Hughes investiga casos como este para la oficina del Procurador General. Se nos requiere responder a quejas basadas en vivienda justa, contactar al proveedor de vivienda, a la persona que puso los cargos y darles la oportunidad para responder refutando la información. En adición, usualmente visitamos la propiedad para revisar los archivos y otros documentos del arrendador. Hablamos con otros inquilinos y con testigos que puedan tener información importante referente al caso. Fue maravilloso trabajar con la oficina del Procurador General. Me entrevistaron, hicieron mediaciones fuera de la casa y vieron lo que había pasado. Con la ayuda de la oficina del Procurador General, conseguimos que la Asociación de Dueños de Casas hiciera una excepción para podernos estacionar en la calle. Pudimos hacer un arreglo y al final llegamos a un acuerdo que funcionó para ambas partes. Se nos requiere cerrar la mayoría de los casos en menos de 100 días. Casos complejos como préstamos o zonificaciones, casos de discriminación u otros problemas pueden tomar hasta 350 días.
Si usted piensa que fue víctima de discriminación relacionada con la vivienda, tiene derechos y puede buscar ayuda. Aquí encontrará cómo poner una queja en la oficina del Procurador General de Arizona. Visite la página de internet del Procurador General en www.azag.gov. Presione sobre el botón de quejas, seleccione la forma para quejas de derechos civiles y siga las instrucciones que aparecen en pantalla. También puede llamar a nuestras oficinas a los teléfonos que aparecen en pantalla y hablar acerca de su queja con un representante. La División de Derechos Civiles de la Oficina del Procurador General empezará a investigar su caso después de que llene su forma. Le pido que actúe. Si se siente que ha sido tratado injustamente, visite nuestro sitio de internet o llámenos, aunque sea solamente para conocer más acerca de sus derechos o aprender más de la ley de vivienda justa. Vamos a celebrar 40 años de vivienda justa en los Estados Unidos.